Main bola, nanti habiskan lo permen. Hey! Ah! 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 Ah!
sini. Ayo, keluar. Cukup shot. Alhamdulillah, Bang. Cukup shot. Alhamdulillah, Bang. Nangis bro, ya. Sepanjang jalan pas dia tanah itu. Iya. Cepat. Dia biasa. Enggak ada. Iya tuh pak. Nanti dibutung bapak. Dibutung bapak. Gol. Gol. Cuma tak mungkin. Warga ni ngeri ya. Warga. Warga ni ngeri ya. Baren terus sebelah sana. Di sini terus. Coba lu cek mana nomor. Kidal. Mati aku. Api rupanya bosnya aku tenang tadi.
Yang naik itu Alphafly anjay. Yang premium men para mobil yang senior ini mahal coy. Apa nih kita Ori. Power. Yang sana Zara, tidak basah. Menang. Ajar. Ajar.
Yang itu tahun 2018.